Seo fearléargus chunas gné head cógálacha Microsoft Teams a úsáid. Is sé Microsoft an mol dobar fórne in Office 365. Mar an dapanna, cruinnithe, cóid agus córáit a lig le chéile is spás ibre rointe éonar a bhfuil rochtanartha na gléasanna digitacha a lig. Denigh mé ciara skedulú cruinniú, tús a chur le físeán, cruinniú a hafad agus scáláin a roint. Tá Foireann cruthaithe agam dar bannam Business 101. Feici tú go bhfuil 3 chanéal difriúil sa Foireann. Chanéal réamhthocraithe is an chanéal general atá in ngach Foireann Microsoft. Os glói mé an chanéal den 3 bliain. Feici tú gur chur mé PDF agus document Word sa ranó cóid den chanéal seo. Curthaí mé na cóid seo mar háib. Today's lesson agus worked solution. Tá mé réchan túsa chur le mar cruinniú físeán nó fís cógáil. Béarcha ma scachbal den Foireann tachtasteach an grinniú seo. Rachi mé chuig an ganéal cuí agus clicálaí mé an icon díseán ag an mon. Clicálaí mé schedule a meeting. Scríbhí mé exam, question, solution sa title. Ní gád am cuire a thuair daine os rud é go bhaid gach bal fórne cuire go thua ibriach. Sucroí mé a héan a clog an pranóna den am agus clicálaí mé sent. Seo for é seo chuig gach macléin an Foireann seo agus an tab post. Clicálaí mé post agus bé mé póirteach sa cruinniú. Os rud é gur sampla é seo múchaigh mé ma bhód físeán agus úsáidaigh mé mícóin profil pictúrtha. Rachi mé isteach a gunta smicléin inis chun féachant an guma atá ó na héamh siúde. Feici siad a posts go bhfuil cruinniú scedulathe. Féitach siad clicáil join agus os glói an cruinniú. Os rud é gur sampla é seo múchaigh mé an mód físeán agus casigh mé as fuaim an bhicléin. Join now, nó bí póirteach inis. Bilhí mé teacher view inis agus feici tú go bhfuil an cruinniú tasathe le macléin a bháin Alex White i láthair. Is míonlam an cruinniú seo a hafad is na micléin nach bhfuil a gumas a bheith i láthair den rang bio. Chun tafad a dhéanamh, clicálim na 3 spotta start recording. Ó thaobh an bhicléin feici tú go bhaid na micléin foláirmh chun na chuireanúldóibh go bhfuil an cruinniú tosathe. Ag fila teacher view, reinigh mé na scáláin inis leis na micléin atá páirteach i láthair na huaire atá ábalta a eicáil a bhfuil siúlagam. Clicáil an gnapa share, desktop agus oscail an leathanach Teams gur míonlam a thuispaint. Seo a náit ina bhfuil an ceacht an léonniu curtha. Denny mé ceist scrúdathe réimhhéanta ón scrúdú 2019. Nuair a bheith críochnam dúnigh mé an gné share screen trí clicáil an gnapa céanna. Gné eile is chat now a déta go bheith úsáideach de ran fórtathe go bhfuil faibanna fuaim acha nó gur míonú cumarsáid le gach aine. Nuair is mí nat críoch a chuirlis an gréinú is gá clicáil dús stop recording agus an sin an gnapa hang up. Bé an físeán tafada sa bháilte inis an tá post den chanéal agus úslódáilte go thua ibriach.